Egameni lika Jesu. From verse 1 to 6, and then sizabe sesiyakuqoqoma siya lapha verse 20. Egameni lika Jesu. Uyakhuluma uNkulunkulu egameni lika Jesu. Bathe ngiyayibalekela lendzaba, ukhuluma ngeliJericho egameni lika Jesu. Wonke umuntu uneliJericho lakhe lelimile, lubonza lolumile lweJericho empilweni yakhe egameni lika Jesu. Abathe ngiyabaleka, wathi badzinga lokho egameni lika Jesu. Haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Haleluya. Cala verse 1, Nkosi, egameni lika Jesu. Sitowisa iJericho lemile phambi kwethu. Kuningi lokumile phambi kwethu, but iJericho manje, nalubonza lweJericho lolumile phambi kwakho lokumele luwele phansi ufike kudestiny yakho. Haleluya, haleluya. Joshua chapter 6 verse number 1. Sihloko sithi kuwa kweJeriko. IJeriko yayivalisisiwe ngenxa yesive sema-Israyeli. Bekungaphumi muntu, kungangeni muntu. Haleluya. Nakunelibonza embi kwakho, awukhoni kuya ngale. Haleluya. Nakunelubonza phambi kwakho, kuthiwa kulolubonza kude lokuya ngale, kude nalokuta ngala ngakuwe. Ngalamanye amagama, kume lubonza iJericho phambi kwakho. Haleluya, haleluya. Kude lokungenako, kude nalokuphumako. Ngalamanye amagama, nakume lubonza phambi kwakho, awuna solution, sowuphelele khona la. Nakumele ubonza phambi kwakho, impilo yakho ima khona la kugcina lolu bonza khona, ayisaqhubekeli phambili egameni likaJesu. But uNkulunkulu namuhla uthi angilokukhuluma ngelibonza lolumile kumunye nangamunye wemzalwane egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kude lokungenako, kude nalokuphumako, kude lelisito loluvelako. Haleluya. Uyakhuluma ke uNkulunkulu, uthi kuwa lokhu kweJericho namuhla, sitowisa yona iJericho le yenta ukuthi kube bede lokungenako etimpilweni tethu. IJericho iyema noma usengozweni, livi laNkulunkulu ngete langena. IJericho iyema noma usemsebentini, imali ube bathe ungaboni lutho. IJericho iyema ngisho kubantu abakho egameni likaJesu, ube bathe ukuba nami kufanele ukuthi ngasowulapha kume ndzawonye, angawutholi umsebenzi, kumele ubonza lweJericho. Ube bathe utama loko ibhizinisi, kumele ubonza lweJericho. But namhla sitewudzilita letibonza letimile egameni likaJesu, ngoba sitha egameni likaJesu empilweni yemuntu siyakha lubonza sakhe ifiye egameni likaJesu kuze ungene ukhona ukuchubekela phambili. Siletha i-depression kuze ungene ukhona ukubona ukuthi uNkulunkulu wake wakhuluma ngempilo yakho, wathi unemasu amahle ngawe egameni likaJesu. Lubonza liyakhiwa sitha, silethe kungaqolele empilweni yakho kuze kutoma konke lothuba nako. Haleluya, haleluya. But namhla sitowubhidlita kona nalu bonza lweJericho lolwakhiwa sitha in your life. Haleluya, haleluya, haleluya. Lelinye libonza lolwakhiwa egameni likaJesu sitha in your life, sono. Wone noma usekhathe enkonzweni egameni likaJesu, but namhla sitowubhidlita kona. Haleluya, haleluya, haleluya. Labanye bakhona la ngekhathi bathi kahle ukuthi kuna Kristu egameni likaJesu lovula iminyango egameni likaJesu levaliwe, but abe namoya wekudoubta. Lubonza lweJericho lo. Hallelujah. Hallelujah. Sitobhidlita leso spirit se-doubt in your life kutsi uthi ngitawusitakala la. Nasewufike ebukhoneni bakhe kunesimanga egameni kunemiracle lophuma nayo. Hallelujah. Hallelujah. Simakadze wakhuluma kuJoshuwa watsi, Buka la, iJerikho sengiyetfule esandleni sakho. Yona nenkosi yayo kanye nemabutfo ayo. Uyakhuluma uNkulunkulu etimpilweni tetfu egameni likaJesu athi utawuphumelela, athi utawuthola umsebenzi. But ngenxa yokubuka lolubonza egameni likaJesu ufikelwe ngingababa. Namanje uNkulunkulu uyakhuluma nesive sema-Israyeli uthi buka la egameni likaJesu iJeriko sengiyethule esandleni sakho. Haleluya. Kanye nenkosi yayo nemabutho ayo. Haleluya. Ngalamanye amagama uma ula kulesimo awuyiboni le mpendulo lengiyo noma bangathi sowuphumile la kule nkinga because ubukela lubonza laseJeriko awusaboni egameni likaJesu kepha ukhona uNkulunkulu losivule emehlo namhla emini kuthi yonke iJeriko kwamele idzilitelwe phasi kuze wena ufike kudestiny yakho uthi lalela yeJoshua wanamuhla leJeriko lemile sengiyinikele esandleni sakho ngunikile amandla ekunqoba iJeriko namhla emini lemelana nawe lekwenta kungangeni lutho empilweni yakho kungaphumi lutho empilweni yakho ngoba kumi iJeriko uthi lalela yeJoshua wanamuhla ngiletha impendulo yakho sengiyinikele esandleni sakho ngoba sengikunikile amandla ekunyathela tinyoka nabofecela uthi ngikhumbula iGetsemane yangihluphekela mina yangihluphekela angiyikhumbula mina. Egameni likaJesu. Uthini uNkulunkulu? Simakadze wakhuluma kuJoshuwa watsi, Buka Uthi buka la. Hallelujah. Hallelujah. Uthi buka la. Uthi see. Nakule ngidakwenda empilweni yakho ngelikusasa lakho. Buka la. YeJoshua. Usubuka lolubonza. Namhla uNkulunkulu ukhuluma nawe uthi buka la yekela lenkinga ngoba already sengiyinikele esandleni sakho ngiyati ukuthi utayinqoba ngoba sengikunikile amandla uthi buka la haleluya usufocusa la kulolu bonza ngoba already selunqotshiwe noma libukeka limile haleluya sibona uNkulunkulu uvula emehlo aJoshua egameni likaJesu emehlo okukholwa kuthi njengoba uNkulunkulu sekakushilo kuthi angibuke yena ngisuswe emehlweni kuleli bonza vele ngidawunqoba haleluya uthi buka la See. Bowungaboni, bowubukela ubonza. Uthi le mpilo iphelela la. Uthi uNkulunkulu buka la. Kunento lengifuna kuyena empilweni yakho. But usabuka ngemehlo okukholwa nangemehlo enhlitiyo egameni likaJesu usabuka uNkulunkulu ulungiselela lokuhle kabi. Haleluya, haleluya. Angani bekashilo ukuthi longazange sokubone vele utakubona. Usubuka ke lolubonza, susemehlo wakho kuyo iJeriko, ubuke uNkulunkulu. Kuthi ngikhumbula hayi ngithethe. Uthi uNkulunkulu buka la. Susa lamehlo la kulolubonzi. Egameni likaJesu. Engo uNkulunkulu latayethu. Qhubeka Nkosi. Hallelujah. Simakade wakhuluma kuJoshuwa wathi, buka la, iJeriko sengiyethule esandleni sakho, yona nenkosi yayo kanye nemabutho ayo. Wena nemabutho akho onke, hambani nitungelete. Naye le instruction egameni likaJesu. Wasuniketa umyalo egameni likaJesu. Haleluya. Wasawuniketwa umyalo. Ngalamanye amagama uNkulunkulu nasakhulumile athi eJoshua buka la egameni likaJesu, sale ubuka egameni likaJesu. Nasewubukile ubuke Kristu egameni likaJesu, kunemiyalo lokufuna bese uyawuthatha egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Uthi wena nemabutho akho onke hambani nitungelete lelidolobha kanye. Haleluya. Beka Nkosi. Loko niyakwenta emalanga lasithupha. Lokho niyawukwenta emalanga lasithupha egameni likaJesu. Yawubukela wena ukuthi kutawentekani after 6 days egameni likaJesu. Lo nkulunkulu kunento lafuna kwentela yona. Thatha le instruction. Uthi buka la, susa lamehlo kule Jericho lemile phambi kwakho. Nkulunkulu sowenta umsebenzi bese ubuka yena egameni likaJesu. Nawubuyela lapha emuva make Dlamini kulo chapter 5 egameni likaJesu. Hallelujah. Verse 13. Hallelujah. Khona lapho nje Nkosi. Joshua chapter 5 verse 13. Sihloko sithi Joshua nendvodza lenenkemba. Joshua nasesedvute neJeriko wathi uphakamisa emehlo wabona indvodza ime embi kwakhe. Ihoshula inkemba yayo iyiphethe ngesandla sayo. Joshua wasondzela kuyo wayawukuyibuta wafike wathi, ukanye nathi yini nome umelene nathi? Ngoba nawubuke yena uNkulunkulu bese uyehla sezulwini. Egameni likaJesu. Sibona la Joshua egameni likaJesu kuthiwa nabesasedude nayo leJericho. Hallelujah. Wasiyavela lo mdzala wetisuku egameni likaJesu. Lokungiyena silwela timbi tonke egameni likaJesu. Kuthiwa wehla phethe inkemba egameni likaJesu. Ngoba uNkulunkulu nasakhulumile athi nguwetela ngesheya egameni likaJesu, awunandzaba ukuthi kumeni phambi kwakho, yena uyavela abe uNkulunkulu. Haleluya, haleluya. Wase uyaphendvula. Yaphendvula yathi, cha, kodwa ngithe lapha njengendvuna yempi yaSimakadze. Haleluya. Uyayiva le ndzaba. Khuluma nebantfu lokumele ibonza phambi kwabo. Nayi lendvuna yempi yaSimakadze leseyivele ikhona phakathi kwethu egameni likaJesu, lemelana nako konke lokuthi kumelana nathi. Uma yena sibuka yena egameni likaJesu, singabuki naku lokumile phambi kwethu. Haleluya, haleluya. Joshua waphansi ngebuso emhlabathini akhothama, wayibuta wathi, ingabe inkosi yami inamlayeto muni leyiwunika inceku yayo? Joshua ugathi instruction kuthi ngabe mlayeto muni egameni likaJesu. 15 Nkosi. Indvuna yemphi yaSimakadze yaphendvula yatsi, Khumula ticabulo takho, ngobe lendzawo nome kuyo ingcwele. Joshua wenta njengobe atjeliwe. Hallelujah. Hallelujah. Nakakhuluma uNkulunkulu uthi khumula ticabulo takho. Egameni lika khohlwa ngelimuva lakho. Khohlwa ngama mistakes akho. Khohlwa ngale Jericho lemile lapha phambi kwakho. Khohlwa nganakulokwentekile itolo ngoba la sewukhona khona emazulu sekathelekile egameni likaJesu atakuncobela konke provided uyakholwa ukuthi uhambe phi itolo egameni likaJesu ukhumula ticabulo takho noma uhamba ngato itolo egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu ukhona egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi ngobe lendzawo lobekuyo igcwele. Haleluya. Khumula ticabulo takhohlwa ngelimuva lakho. uNkulunkulu is about to do something egameni likaJesu. Khohlwa ngalolubonza lolume la phambi kwakho. uNkulunkulu is about to do something. Khohlwa ngekuthi kwentekeni empilweni yakho, ufeyile kuphi, wone kuphi. uNkulunkulu is about to do something empilweni yakho. Haleluya. Ayikhumbula iGetsemane. Hayi, ngiyayikhumbula mina. Athi lo mbhali egameni likaJesu, Be still and know that I am God." Ngalamanye amagama uNkulunkulu uqinisa thina namhla emini. Uthi la sesime khona lendzawo ingcwele, asikhohlwe ngelinye emuva lethu, asikhohlwe ngako konke egameni likaJesu, sibuke yena ngoba nguye ekuqaleni, nguye nasekugcineni egameni likaJesu. Lolubonza lolube phambi kwethu sitalinqoba. Uthi nguwe ekuqaleni, nguwe nasekugcineni. Ngoba nguyena, unguye ekuqaleni, nguye nasekugcineni. Yebo, unguye Omega, Omega. Inkosi yami. Hallelujah. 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 Sukala lenkinga yakho nebukhulu bakhe. Ungetulu kwale Jericho leme phambi kwakho egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Uthi asitungelete leli dolobha egameni likaJesu. Uthi lokho uyakwenta emalanga lasithupha egameni likaJesu. Verse 4 makedlamini. Hallelujah. Hallelujah. Ungalikali likusasa lakho ngalesimo lobhekene naso namuhla. Kukhulu uNkulunkulu latakwentela kona egameni likaJesu. Whatever lokumile phambi kwakho egameni likaJesu, sitanqoba ngalo uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Verse number 4. Ubaba nebapristi labasikhombisa labaphethe emacilongo lasikhombisa lentiwe ngetimpondo temvu babohamba embikwelibhokisi lesivumelwano. Ngelilanga lesikhombisa leli dolobha libe litungeleta emahlandla lasikhombisa. Bapristi bona bashayela amacilongo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nitawutsi ningeva bawashaya badvonsa sikhatsi lesidze. Bonke abantu babemede kakhulukati. Lubondza lwelidolobha lutawuwa. Kuthiwa bebe sewuyamemeta egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Kakhulukati bese ukhuluma ngalolubondza lwaleli dolobha kutsi lutakuwa. Hallelujah. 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 Bantfu bese bangena ngekhatsi. Ngulowo nalowo lapho angakhona khona. Hallelujah. Akukhulunywa namagama lamaningi. Kuthiwa bomemeta kakhulu egameni likaJesu. Kuthi lolubonza lweJeriko litakuwa egameni likaJesu. Kuthi lolubonza lweJeriko litakuwa egameni akukakhulunywa amagama lamaningi egameni likaJesu but kukhulunywa amagama lamafishane egameni likaJesu. Nawe usengakhuluma amagama lamafishane kunesimo lobhekene naso uthi ngaJesu Kristu ngiyawunqoba egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu sewukhulumile ubambe le instruction uthathitele emazulu egameni likaJesu athi telitungelete lelidolobha egameni likaJesu ngoba uNkulunkulu usuke sathetha indzawo egameni likaJesu uthi lo mhlabelelo uNkulunkulu umi ngakithi nguwe. Thank you, Jesus. Nathi Hallelujah. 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 Sembekile uNkulunkulu egameni likaJesu verse 20 makedlameni. Hallelujah. Athi ukuba emacilongo akhale. Akhale kakhulu. Sive sonke samemeta kakhulu sathi kube sonke sive kukhala kwelicilongo samemeta. Lubondza lwelidolobha loyihlala phansi. Ngako kuleyo naleyo ndvodza yangena yaqondza ekhaya. Ngakho-ke nguleyo naleyo ndvodza yangena yaqondza ekhatsi balidla lidolobha. Hallelujah. Naseluwile lolubonza luhihlikele phansi egameni likaJesu. Hallelujah. Uyayidla lendzawo. Uyalidla lelidolobha. Selixotshiwe egameni likaJesu. Hallelujah. La uNkulunkulu akuthembise khona kuthi uyawufika khona egameni likaJesu. Mane inkinga kwemalibonza phambi kwakho egameni likaJesu. Na utawuthatha le instruction lekhuluma ngayo uNkulunkulu ukuthi egameni likaJesu nitungelete lelidolobha egameni likaJesu kasikhombisa egameni likaJesu bese uyamemeta ekugcineni lubonza luyawa ufike to your destiny. Kuningi egameni likaJesu lokumile phambi kwethu. IJeriko imile, asikhoni ukuqhubekela phambili kanti uNkulunkulu uthi te unemasu lamahle ngathi emasu okusiphumelelisa. Asiphumeleli because kumelibonza phambi kwethu egameni likaJesu, but namhla sitewudzilita lona ngoba sitawumemedela egameni likaJesu sisho ukuthi lubonza lweJeriko liyawa egameni likaJesu bese kuyavuleka impumelelo yethu. Haleluya. Na ungayinaka le ndzaba awuvule makedlamini sitogcina kuMark chapter 1. Haleluya. Ufunze nje verse 40 egameni likaJesu ukuthi kwake kwaba nelibonza lolwavimba lomnye babe egameni likaJesu isikhathi lesidze egameni likaJesu, but impi yaNkulunkulu egameni likaJesu lema nathi imihla nemalanga iyasinqobela konke noma ngabe ngiluphi libonza lolumile. Haleluya. Mark chapter 1 egameni likaJesu. Haleluya. Mark chapter 1 verse number 40. Sihloko sithi Jesu uphilisa lelilephelo. Kwasondzela umuntu labenelilephelo wancenga Jesu aguca embi kwakhe wathi, Nkosi, nawutsatsa ungangihlambulula. Hallelujah. Lolunye lubondza empilweni yemuntfu kugula. Hallelujah. Nangu lo babe la egameni lika Jesu. Abe nebulephero egameni lika Jesu. But wase uyasondzela uNkulunkulu awuqhubeke Nkosi. Jesu wamhawukela, welula sandla sakhe, wamphatsa watsi, Ngiyatsandza, hlambuluka. Haleluya. Ngoba nasefikile yena Kristu egameni likaJesu lubondza lwekugula liyahihlika egameni likaJesu. Emukele impirekhi yakhe umuntu egameni likaJesu. Haleluya. Kuthiwa verse 42. Masinyane bulephelo baphela, wahlambuluka. Jesu wamdvonsela ngendlebe amfica watsi kuye, Caphelelisisa-ke, ungaqali ukhulume kumuntfu ngaloku. Hamba uye kumphristi akuhlole, bese ukhipha umnikelo wekubonga lokuhlatjululwa kwakho njengaloku Mosi ayala. Haleluya. Haleluya. Lokugula kwalomzalwane bekulubonza. IJericho wall egameni likaJesu. Kepha nasefikile kuKristu egameni likaJesu. Haleluya. Lolubonza lokugula kwakhe lwahihlika. Sase siyavela sipho sakhe seku-evangelizer. Wasiyaqala uyashumayela egameni likaJesu. Lesipho sakhe besingeke sibonakale kungakesuki lubondza lweJeriko lebelumile phambi kwakhe lumbambelela luvimbe sipho sakhe sekushumayela. Haleluya. Kuningi tintfo letisivimbile, tipho tetfu atibonakali kunelubondza egameni likaJesu. Kwakho kuthi ulalele namhla emini uhambe according to God's will. Kuthi uthini uNkulunkulu, uku-instructa uthini egameni likaJesu. Kutokhwesha lubondza kubonakale sipho sakho. Haleluya. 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 Nanawuqhubeka futhi kunalenye indvodza egameni likaJesu lebeyihlaselwe ngibosibanyende. Awuyivule makedlameni lapha kuLuka egameni likaJesu. Chapter 8. Haleluya. Ngesifunze yonke nje sitawukhuluma noma ufundza verse 1 nje sivale egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Kuningi lokuba libonza empilweni yemzalwane. Egameni likaJesu. Hallelujah. Luke chapter 8 verse number 1 sihloko sithi bafati bahamba naJesu. Emva kwesikhathi Jesu wahamba wadzabula emadolobha nemadolobha ashumayela. Hallelujah. Awuqale la ku verse 26. Verse number 26. Sihloko sithi Jesu uphilisa indvodza lenemadimoni. Emadimoni alibonza kumuntu egameni likaJesu. Hallelujah. Ngoba nakunelibonza phambi kwakho egameni likaJesu awukhoni ngisho ukuhlala ekhaya. Nakunelibonza phambi kwakho egameni likaJesu kude nento longayenda. Ngoba kumele ibonze egameni likaJesu. Kuthiwa ke Jesu lana egameni likaJesu wahlangana nayo le ndvodza lebeyinemadimoni. Haleluya. Libito lalamadimoni egameni likaJesu kulo verse 30 make Dlamini. Kuthiwa libito lalamadimoni bekuyini? Haleluya. Jesu wayibuta watsi, Ungubani libito lakho? Le ndvodza yaphendvula yatsi, Sibanyenti, ngobe yayingenwe ngemadimoni lamanyenti. Haleluya. Haleluya. Baningi bantu bavalwe tibondza letinyenti empilweni yabo. But ukhona lo Jesu. Longiyena wisa lonke libondza. Lolumile kumuntu. Nayo yayivalelekile kulolubondza lekubuswa ngemadimoni empilweni yalo. Beyingadi ukuthi inesipho sekushumayela egameni likaJesu. But kwanela kusuka libondza empilweni yalo, sipho salo savela egameni likaJesu. Ngalamanye amagama. noma ngithini kini namhle mini egameni likaJesu ngithi thatha le instruction naye lesho uNkulunkulu ngelibonza lwaseJericho tungeleta lelidolobha egameni likaJesu after 6 days kulelilanga lesi-7 egameni likaJesu bese uyamemeta egameni likaJesu lubonza litawuhlikela phasi egameni likaJesu thatha le instruction egameni likaJesu ukhohlwe ngelibuva lakho ukhohlwe la ufeyile khona egameni likaJesu uNkulunkulu ukhona uwisa tonke tibonza letime endleleni yakho ngoba ukhulumile. Haleluya, haleluya. Thatha le instruction egameni likaJesu uthi kuJoshua buka la musubuka lolubonza buka mine lengumqalisi nekupheleliswa konke egameni likaJesu lowisa tibonza letimile egameni likaJesu lothobisa sonke amadolo lamile egameni likaJesu ngoba konke kuyaguqa egameni likaJesu nasafikile yena. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi ngegama lakho Jesu ngeke egama lakho egama lakho Jesu. Kepha.